Nyob zoo na, tuaj txog ntawm no ces tuaj pom ob tug noob xais lawv tso tso rau hauv YouTube na. Ces peb los muab ib qho nyiaj me me rau nkawd na, nkawd yuav dej noj na, nkawd yuav dej haus tsoom phooj ywg. Me tub, neb puas yog ob tug lawv muab thaij tso rau hauv YouTube? Yog los neb hu li cas na? Koj hu Oo los? Kuv pom neb mas neb ntxim hlub kawg li os, neb niam neb txiv nyob qhov twg? Ha? Ho mus loj lees lawm, ces tshuav koj niam xwb puas yog? Neb qhov chaw pw mus puas deb? Deb los? Es koj ev tus noob koj ib hnub hnub xwb? Ua, cas yuav ntxim hlub luaj li. Li ntawd na, kuv tuaj pom es tus noob xais nws lawv twb thaij tso rau hauv YouTube na, ces kuv muab tau qhov nyiaj me me no rau nkawd coj mus yuav ib tais dej haus thiab mus yuav ib qho mov rau nkawd noj na. Li ntawd, me me xwb los neb txhob xav li cas na. Na, ntxim hlub kawg li na. Ntxim hlub kawg li os, tuaj pom nkawd. Tus tij ev tus noob li no ib hnub ib hnub xwb na. Ces kuj ua tau ntxim hlub kawg li thiab os. Peb tuaj txog hauv no ces kuj tuaj pom nkawd. Peb los noj mov, peb los noj mov ntawm lub hab no ces pom nkawd nyob no na. Kuv pom lawv twb thaij nkawd loo rau hauv fev yom, tab sis mas kuv kuj tsis tau tuaj pom kiag nkawd thiab, tab sis hnub no ces kuv tuaj pom kiag nkawd lawm os cov phooj ywg. Yeej muaj tiag li nej thiaj thaij tso rau hauv fev na yom, ces yeej pom tus tij laug yeej ev rawv tus noob li no xwb na. Ces peb los muab ib leeg ib ob phav nyiaj rau nkawd, nkawd ho tau coj pem yuav hmo noj thiab, nkawd thiaj li tau yuav dej haus na. Nws ev nws tus noob li no ib hnub ib hnub xwb ntshe sib sab kawg na. Es nej cov pom los nej ho txhob comment phem phem rau kuv thiab, nej ho txhob hais lus phem rau kuv thiab na. Twb yog kuv tuaj pom nkawd, nkawd ntxim hlub es kuv twb tsis muaj thiab os, es kuv muab tau ib qho me me li ntawd rau nkawd yuav ib tais mov noj xwb los nej ho txhob xav li cas na. Li ntawd peb mam li sib ntsib dua na. Ua li ntawd mas pais neb na. Ua, nws yog tus, npaj no tsis yog tus nus es na, yog tus noob xaum na. Nws muaj, yog tus noob xaum. Tus hais tias ua tsaug niam laus, npaj no ces tsis yog tus nus es lawm, yog tus noob xaum es na. Ces nkawd pais rau puag tod lawm. Nug nkawd ces nkawd tias nkawd txiv mus ua loj leeb lawm no na, tsis paub nkawd qhov chaw nyob li hais tias nyob deb los nyob ze ntawm no li na. Ces peb tuaj txog ntawm Phoos Xab Vam no los, ces peb yuav mus rau tom peb noj me ntsis mov no ces peb yuav mus rau tom kuv tus txiv ntxawm na. Tus txiv ntxawm xiam ces peb thiaj tuaj, qhov no rau tod ces tshuav tsis deb na. Ib ntsis peb pes txog li cas mam li thaij rau nej saib os. Peb los noj fawm qhov no na thiaj li pom ob tug nus muag sib ev ntawd na. Peb pom peb nyob qhov no ces peb pom nkawd los sawv ntawd peb thiaj li mus muab me ntsis rau nkawd mus yuav dej haus ces nkawd mus tsev lawm. Peb los noj mov ntxim qab kawg. Peb los noj mov ntxim qab kawg, tais mov, tshuav kuv tais tsis tau los. Nej tus tais los ua ntej, nej tus noj ua ntej. Kuv nyab ces kuv nyab noj fawm na, kuv nyab tuaj txog pem xeev nyab noj fawm. Nkawd twb noj ua ntej cas kuv tais tsis los. Qhov no mus tsis deb lawm. Lawv cov zaub mov tim no mas ntxim qab kawg na, leej twg tau tuaj Phoos Xab Vam ces tuaj nkag hab no na. Zaub mov mas ntxim qab kawg li os. Leej twg tau tuaj ces ho los noj ntawm lub hab no na, ntxim qab kawg na.